¿Sabías que el Titanic no fue el único barco hundido de su clase? Existen otros barcos famosos que también se hundieron trágicamente. Uno de ellos es el RMS Empress of Ireland, que se hundió en 1914. Más de 1000 personas perdieron la vida. Otro barco, el Andrea Doria, se hundió en 1956 tras una colisión. La historia de estos barcos es una lección sobre la seguridad marítima. Así que la próxima vez que pienses en el Titanic, recuerda que no fue el único en hundirse.